Qaqortumiit 24 kilometerisut ungasitsigisumi Innaarsuup qaavata quassugaarsullu akornanni nuna ikuallattoq suli qamivinneqanngilaq. Kisianni ippassartut taama annertutigisumik ikimagiunnaarsimavoq qujanartumik. Kangerluarsorujummilu savaatilik aamma ikuallaffiusumikarsimavoq. Kisianni ikimanikoq annertunaarnartukullu. Piviusulersaarusiaq erfalasorput. Aamma takusaqarfigiumaarparput sisamanngornermi Qanorooq, isiginnaarluarisi. Qaqortumiit 24 kilometerisut ungasitsigisumi Innaarsuup qaavata quassugaarsuullu akornanni nuna ippassarli ikuallattoq suli qamisarneqarpoq. Ikuallaffiusoq savaateqarfimmiit Kangerluarsorujummiit kilometerit qulit missaannik ungasitsigisumiippoq. Kangerluarsorujummi savaatillip Kunuk Nielsenip ippassaq ualikkut nalunaaquttap akunneri marlungajaat ikuallaffiusumikarami nuna ikuallaqarsimasoq annertuneqarpaa. Ikuallannivitta immaqa annikillilaalertarsimasut tigikkakku. Kisianni ikimanikoq annertunaarnartukullu. Kommune Kujallermi upalungaarsimanermut pisortap suleqatinilu nunamut ikuallaffiusumut qulimiguulimmik apuukkamik nuna ikuallattoq aamma videoliaraa. Arsaattarfiit isigissagutsigit, nalinginnaasumik arsaattarfiit sisamat tallimat tassa ikimasimapput. Nuna ikuallattoq ullumikkut suli qaminneqavissimanngilaq. Suli ikimavoq, tassa qummut ingerlarujoorpoq inneq. Kisianni ippassartut taama annertutigisumik ikimagiunnaarsimavoq qujanartumik. Ullumilu qatserisartunik ikuallaffiusumikartitsisoqarpoq. Qatserisartut sisamat pumpinik assigiinngitsunillu nassartut ikimasut sinneri misilissavarput qamisarniarsaralugit. Nunamik ikuallattumik qamisaaniarnermi Sermeq Helicoptersip qulimiguuliutaa ippassaq kisimi isumalluutaasoq savaatilik oqarpoq. Ikiitaasinnaaniartigamik slangilerallit arlaatigut tassa ornippakka taamatut taanna siunertaralugu. Kisianni nuigakkit pakatsilaarpunga ilumut qassagimma ataatsimiilliineq qatserisartoqanngitsoq taakani. Helikopteri kisimi isumalluutigivaa. Nuna ikuallattup sivingasumiinnera matumani pissutaasoq upalungaarsimanermut pisortap nassuiaatigaa. Ikuallaffik qaqqaq annertungaatsiarpoq sivingangaatsiarlunilu. Uagut atortuut atissagutsigit soorunami erliqinartorujussuarmik qamisaasuugut, taava slangerparujussuit aamma atertissaassagatsigit. Eqqaa iluamik tasereqannginnami millussiffigisinnaasatsinnik. Ullorpaalunni sialoqarani seqernertassangatinneqarmat nunalu paneqimmat innermik atuissagaanni mianersortoqarnissaa upalungaarsimanermut pisortap kaammattuutigaa. Arlaannik soqassagutta, grillerissagutta sanitsinni iminnguamik imaluunniit qamisaatinnguamik piareersimatitaqaqqullugit. Nuna ikuallaffiusoq qallunaatiaqarfiusimasoq Savallu piffissami matumani neriniarfigilluartaraat savaatilik oqarpoq. Soorlu inigilluartarnikuuvugut. Kisianni soorunami maannakkut savaqavinngilaq aamma qimarrassimassaamik suna tamarmi ikimanikuunngorami. Uumasunut saqqummiseqavinngilaq. Nuna qanoq ililluni ikuallalersimanersoq suli paasineqanngilaq. Angutit marluk Nanortalimmi angummut allamut ippassaq sakkortuumik nakuusereersullu toqutseriarsimasutut pasineqarlutik tigusarineqarput. Angutit pineqartut ullumikkut sassartinneqassapput. Nuummi Tasiilamilu umiatsiaat marluk ajornartorsiormata saarimit annaassiniartoqarpoq. Umiatsiaq Nuup eqqaani ikkarlippoq, inuillu pingasut umiatsiamiittut annaanneqarput. Tasiilamilu umiatsiami ajutooqqasumiittut tamarmik aamma annaanneqartut politiit nalunaarutigaat. Siumumeersup Martha Abelsenip Kommune Kujallermi isumaginninnermut pisortanngortussaanini pissutigalugu Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimit ilaasortaajunnaarpoq. Doris Jakobsen Jensen kommunalbestyrelsimi ilaasortannguippoq Angutimmarik Hansenilu sinniisunngorluni. Aasaanerani silaannakkut imaatiullu angallannerit aallarteruttorput. Aalborgimiit Nuummut aqqut maanna ammaqqippoq. Aalborgimiit Nuummut aqqut siorna ammarneqarpoq. Aasaq mannalu sapaatip akunnerani ataasiarluni marlunngornerit tamaasa timmisartuussisoqartassasoq Greenland Airports taama nalunaaruteqarpoq. Paamiuni takornarialerisunut workshoppertitsineq maajip naalivinnerani ingerlanneqarmat peqataaffigineqarluartoq Kommuneqarfik Sermersooq allaaserisaqarpoq. Paamiuni takornarialerisunut ataatsimoorussamik attaveqaateqarluarnerulernissaq qulequttat pingaarnerit ilagaat. Workshoppertitsinermi Visit Greenlandimit Paamiuni inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiinneersumit aamma saqqummiisoqarpoq. Nunatsinni umiarsualivinni arlalinni immap itissusaanik Naalakkersuisut maanna uuttortaatitsipput. Imarsiornermilu tamanna isumannaannerulersitsissaaq. Isorliunerusuni assartuussinermut, pilersuinermut, inuussutissarsiornermullu sinaakkutissat pitsaanerulersinniarlugit immap itissusaanik uuttortaanissaq Naalakkersuisut maanna suliniutigaat. Umiarsuarnik angallassinerup pilersaarusiorneqarnissaata pitsaanerulernissaa isumannaannerulernissaalu matumani siunertarineqarpoq. Asiaq nunatsinni pisortatigoortumik nunatta imartaani misissuisartut ilagaat. Taakkulu Qeqertarsuatsiaani immap itissusaanik maanna uuttortaaleruttorput. Pingaaruteqarpoq uuttortaasarnissaq pissutigalugu uuttortaanermi paasissutissat pissarsiarineqartut. Umiarsuit assigiinngitsut isumannaatsumik tulassinnaaneranut tunngaviliisuusinnaasarmata. Nunatsinnilu immap itissusaanik uuttortaasarneq aamma pisariusinnaasoq oqaatigineqarpoq. Nunatsinni umiarsualivinni nunani allani naleqqiullugu allaanerussutiginerpaagunarpaa tinerujussuartarnera, ulerujussuartarneralu taavalu sikusarnera. Tamakkuusinnaasarput uuttuinermut ajornartorsiutaasinnaasartut. Qeqertarsuatsiaani immap itissusaanik uuttortaanerup saniatigut sumiiffinni ukunani arfineq-pingasuusuni aamma uuttortaasoqassaaq. Nunaqarfinni umiarsuit isumannaatsumik tulassinnaanissaat aamma pingaartinneqarpoq. Paasissutissat eqqornerusut umiarsualiviit aserfallatsaaliorneqarnerani ineriartortinneqarnerannullu pitsaanerusumik tunngavissiisarput. Aammalu umiarsuit tulannissaat ajornannginnerulersillugu. Isumannaannerulersittarlugulu pingaartumik nunaqarfinnut tunngatillugu tassani umiarsualiviit avammut attaveqaatini pingaarnerpaatut inissisimagami. Immap naqqata itissusaanik paasissutissat tamakkerneqareerpata nunatsinni umiarsualiviit pillugit paasissutissanik katersuivimmut ilanngunneqassapput. Taamaalillutillu imaatigut angalasut itissutsinut tunngasunik paasissutissanik nutartikkanik tutsuiginartunillu pissarsisinnaalissapput. Immap naqqata itissusaanik misissuisitsineq ineqarnermut attaveqaasersuutinut isorliunerusunut upalungaarsimanermullu naalakkersuisoqarfimmit aningaasalersorneqarpoq. Uuttortaanermi paasissutissat kingusinnerusukkut oqartussaasunit, kommuninit, umiarsualiveqarfinniillu atuisartunit atorneqarsinnaalissapput. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. USA-p Iranillu akornanni isumaqatigiissut ippassaq atsiorneqarpoq. This was not easy, I can tell you. Taamaalillutik USA Iranilu kangia qiterlermi februaarip 28-annili sorsoreerlutik sorsukkunnaarput. Ullut 60-it iluanni inaarutaasumik isumaqatigiissuteqartoqarnissaanik illuatungeriit imminnut pisussaaffilertut nutaarsiassaqartitsivik DR allaaserisaqarpoq. Isumaqatigiissutaa 14-inik immikkoortortaqarpoq. Hormuzillu ikerasaani ulluni 60-ini akileeqqaarnani umiarsuarnik angallaffiusinnaanera Iranimit akuerineqarpoq. Isumaqatigiissummi Iranip atomip nukinganik qaartartunik sanaartorniaratik peqalissannatillu Iranimik uppernarsarneqarpoq. Nunat Killiit Illersoqatigiiffiani NATO-mi ilaasortaasut illersornissamut ministerii Bruxellesimi ullumi qanimut naapipput ataatsimiillutillu. Europap illersornissakkut imminut isumagisinnaanissaa USA-mit piumasarineqarpoq. Europamilu sakkutooqarnikkut annertusaanerat arriippallaarsoraat. Taamaammallu USA-p sakkutooqarnikkut Europami najuunnera pillugu qaammatit arfinillit tulliuttut nalilersuilluni misissuinerit ingerlanneqassapput. USA-p illersornissamut ministeria Pete Hegseth taama nassuiaavoq. This will be a real review. It will be designed to ensure that NATO is moving fast and irreversibly. Ilumoortumik nalilersuinerussaaq Europap illersorneqarneranut Europap NATO-mi sukkasuumik utertitassaanngitsumillu akisussaaffimmik tigusilluni siuttuulernissaat tamatuma qulakkiissavaa. Needs, and stepping up to make sure that our access, basing, and overflight. USA-p sakkutuui 100.000-it missaanniittut Europamiitinneqarput, taakkulu ilaasa kiisalu soorlu timmisartussorsuutit Amerikamut utertinneqarnissaat USA-mit kissaatigineqartoq Ritzau allappoq. Taavalu naggasiutigisassatsinnut. Piviusulersaarusiaq erfalasorput Our Flag Johannes Uju Møllerimit marsip qiteqqunnerani suliarineqartoq soqutigineqarluarpoq. Nunatta oqaluttuassartaa erfalasumiippoq. Piviusulersaarusiaq erfalasutta siorna ukiuni 40-nngortorsiornissaanut atatillugu tunissutitut suliaaqqaarpoq. Inuiattullu ullorsiornitsinni KNR-ikkut aallakaatinneqarluni. Tassa taanna sandingasortaqannginnera aamma oqallinnermi annertoorujussuarmik pilersitsinikuuvoq. Piviusulersaarusiaq minutsinik 53-inik sivisussuseqartoq suliarinnittuata imarisaa naalisarpaa. Kinaassuserput tassaniippoq. Kikkuusugut una, nammineq erfalasoqarluta, nammineq oqaaseqarluta, nammineq kultureqarluta tassani ersersinniarneqarpoq. Soorunami oqaluttuassartaa erfalasutta pilersinniarneqarnera oqallisaaneralu. Taakku aamma oqaluttuassartaa aamma ilaapput ullutsinnilu aamma pisut aamma tassani eqqartorneqarlutik. Inuusuttuaqqaninngaanniit utoqqasaanut peqataasoqarpoq. Taakku nammineq isumartik atorlugu oqaatigerusutaallu uani filmimi oqaatiginiarneqarlutik. Piviusulersaarusiaq erfalasorput 2024-mi oktoberiugaa suliarineqalerpoq. Immiunneratalu nalaani nunarput avataanit soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Piviusulersaarummilu tamanna inituallaartinnaveersaarneqarpoq. Tassa uani pingaaruteqarsimavoq initutinnginnissaa taanna avataani ukkaneqarnerput taamaattorlugu sammitikkusunnerullugu erfalasutsinnut ukiuni 40-nngortorsiornera taanna kinaassutsinnullu tunngatikkusunnerusimallugu annerpaartaa. Piviusulersaarusiaq marsip qiteqqusimalernerani saqqummersoq nunarsuatta ilarujussuani takuneqarsimalereerpoq. Aallaqqaataani USA-mi takuteqqaarneqarpoq maani, filmfestivalimi takuteqqaarneqarpoq nalilisartunik. Taava tassanngaanniit Danmarkimi Copenhagen Docsimi takutinneqarpoq. Indiami aamma tigulluarneqarluni nersornaaserneqarluarpoq. Hong Kongimi takutinneqassaaq. Unnugu Alianaat Art Festivalimi aamma Iqalunni Nunavummi aamma takutinneqassaaq. Taavalu aamma Danmarkimi takuteqqinneqassaaq tamatumuuna Odense International Film Festivalimi. Ecuadorimi takutinneqaqqammerpoq, Mexicomi aamma takutinneqassaaq. Johannes Uju Mølleri sapaatip akunnerata tulliani Frankrigimukassaaq, tassani TV-qarfiit siammarterisullu allat naapissamaarpai. Nunatsinniillu nuannaarutigeqisaanik ullaaq manna saaffigineqarpoq. Pilersaaruterpaaleqarpunga aap filmfestivali taavalu aamma takutinneqartussat. Qilanaarisamik aamma tassa ilagilluinnarpaa soorunami nunatsinni filmfestivalituaq, Nuuk International Film Festival aamma takutinneqarnissaa. Tassani aamma paasitinneqarpunga ullaaq manna festivali aallartinnerani aallarniisutut filmi takutinneqassasoq. Soorunami nuannaarpunga aamma tulluusimaarulungalu. Qilanaaqaaralu aamma septembarimi taama pisussamik peqataanissaa. Unnugu unnuk manna aasaanerani naggammik aallakaatinneqassaaq ukiamullu aallakaatitseqqittalerumaarlutik. Unnuk manna Meersut Nuup Kangerluani immiussinikuupput, taakku takusaqarfigisinnaassavasi. Aallakaatitsinerminni aamma ukiortaamiit aallakaatittarsimasaminniit tigulaarilaartassapput. Isiginnaarluassamaarisi, unnussiorluarisilu.